Дала мукъалахь, тахана дарс ду вай сектанашах лаьцна дуьйцуш, фиракъаш олу царах, тобанаш, динехь галъяьлла тобанашах лаьцна дуьйцуш дара вай. Вай кхечи тахана Ӏаджарида бохуш йолчу тобанна тӀе. ТӀаккха Ӏаджарида бохуш йолу тоба доӀа дина Дала мукъалахь юьйцур ю-кх вай. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа, Дала мукъалахь, вай ма-аллара, нийса некъ а бовза беза, бусалба стагана тӀехь ду нийса некъ бовзар, нийса некъ иза АллахӀера берг бу, пайхамарегара берг бу, Къуръан и сунна олу вай, асхьабийн кхетамца. Иштта вай виъ имам, ахӀлу сунна вал джамаӀа волуш волу, цу некъа тӀехь дӀабоьлхуш хилла уьш ларлуш сектанашах. Абу Хьанифа имам санна, иштта имам Малик санна, иштта имам ШафиӀи санна, имам Ахьмад бин Хьанбал санна, иштта кхиболу имамаша нийса некъа тӀехь дӀабахана болу. Амма хавариджаша, кхийолу сектанаша, шиӀаш санна дуй хьуна, муржиаш санна сектанаша уьш шорта хилла, тӀаккха делахь дуй хьуна, вай лардалархьама Ӏамош ду вай. ШаӀиро ма-аллара, поэто ма-аллара: «عرفت الشر», вон хӀума девзара шена боху, «لا للشر», вон хӀума дархьама девзина дацара шена боху, «ولكن لتوقيه», делахь дуй хьуна девзара хьуна шена боху, ларвалархьама оцу вочу хӀуманах. Иштта АллахӀа Къуръан чохь хьахдо-кх вайна, галъяьлла йолу тобанашах лаьцна, «غير المغضوب عليهم» аьлла, ахь Фатихьа доьшучу хенахь, цу чохь ахь доӀа до, ларве ахь хьо олий, АллахӀе оьгӀазло хилла болу наха, Ӏилма долуш Ӏамал ца еш берш бу уьш, уьш жуьгташ санна, иудейш санна, иштта жӀаран Ӏибадат деш болу, «ولا الضالين», тилбелла берш уьш бу. Шайна ца хуург лелийна цара, шайна ца хууш Ӏибадаташ дина цара. ТӀаккха шайна ца хуучу кепара Ӏибадаташ деш хилчахь, Ӏибадат дагца хуьлийла и ийманах долу вопросаш, я дуй хьуна дегӀан меженашца Ӏибадат хуьлийла иза, дакъаза волу стаг шена ца хуург лелийчахь, хуушехь ца лелийча, шена ца хуург лелийча. Цундела хьалха догӀуш долу аятехь муха ду: «اهدنا الصراط المستقيم», АллахӀе доьху ахьа, нийса новкъа тӀе нисде ахьа олий, «صراط الذين أنعمت عليهم» олий. ТӀаккха нийса новкъа тӀехь болчу нехан некъа тӀе нисде ахьа олий, пайхамарш хилла нийса новкъана тӀехь. ТӀаккха Ӏаджарида, هم أحد الفرق الخوارج الرئيسة. ТӀаккха коьрта дуй хьуна хавариджийн фиркъатах фиркъат ю иза боху. غير أن عندما, делахь дуй хьуна, церан хьалхаваьлла волу стаг къаид вуй церан, хьалхаваьлла волу руководитель. И чуваьллинчу хенахь, حبس, хьалаьцна чуваьллинчу хенахь, افترقت أتباعه على ثماني فرق موالية له. Оцу хьалхаваьлла волу къаиданна, руководительна тӀаьхьахӀитта болу нах уьш бархӀ декъе бекъабелла хилла шуна уьш. وإن كان بعضها يكفر بعضا, вовшашкахь такфир деш хилла, и бархӀ тоба бекъабелла цхьана хенахь и Ӏаджаридаш хавариджашах болуш болу. فمن العجاردة, муьлш бу уьш бан? ТӀаккха хӀун бахьана ду уьш цӀе тиллар аьлла? Вай ма-аллара, Ӏаджарида аьлла хьуна царах, Ӏабдул-Карим бин Ӏаджрад олуш волу стаг вуй, цунна тӀаьхьахӀиттина хилла уьш. وأكثر الناس على أن عبد الكريم هذا كان مع عطية بن أسود الحنفي. ӀатӀийят дагадогӀий шуна, хьуьлла Иране дехьа а бевлла, цу Иранехь дуй хьуна шайн секта кхоьллина, хавариджи шайн секта кхоьллина хилла уьш. Ахча дан буьйлабелла уьш цигахьа, ӀатӀавийя олуш хилла уьш. Царах волуш волу стагах ву олуш ду хӀара Ӏабдул-Карим, тӀаккха бин Ӏаджрад. هذا كان عطية, то есть مع عطية بن أسود الحنفي, Сиджистанехь хилла бан. Сиджистан Иранехь ю иза. Ирак, Иран, оцу меттигашкахь уггаре дукха секташ евлла дуй хьуна, хавариджаш, как шиӀаш, кхийолу секташ евлла меттиг ю иза. Дика нах хилий цу юккъехь, дика нах бевлла цигахь. Делахь дукхаберш хӀокхара дохийна ду тӀаьхьарчу заман чохь цигахь долуш долу хьал де. فهو في أصل مذهبه من النجدات. Надждат секта йийцира-кх вайга шуьга дӀаяхана долчу дарсашкахь. ТӀаккха хӀара ша в основе дуй хьуна мичара вара боху хӀара ӀатӀийят бохург, иза дера вара Надждатах. ТӀаккха ونسبه ابن حزم إلى الصفرية. Ибн Хьазм бохуш волчу Ӏелам саго Сафарийя бохучун чу вазийна иза баха иза. وأشار الشهرستاني бохуш волчо ишар дира-кх боху, إلى أنه كان في الأصل, аслангахь вара-кх и боху, من أصحاب أبي Байхас олуш волчух вара иза боху. والظاهر, хьагуш дерг хӀун ду? أن الأصل, в основе ша Ӏабдул-Карим бин Ӏаджрад варий? Ӏаджрад и секта цӀе йоккхуш йолу, тахана секта юьйцуш ю вай цунах лаьцна. ХӀара хавариджийн секта ю. Делахь оцу хавариджийн кӀелахь шорта секташ хилла кхин йолу. Цхьаболчара имам БагӀдадичо ткъех секта ю аьлла хавариджийн. ТӀаккха хьанах ву иза Ӏабдул-Карим бин Ӏаджрад? Иза дера ву персашах, من فارس хилла иза, من أهل فارس. كما أن جل أتباعه من الفرس كذلك. Иштта дукхахболу цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу нах а оцу персашах хилла-кх хьуна боху. ТӀаккха وكان أتباعه قبل حبسه على مذهب واحد. Цундела хӀинца хӀун боху кхузахь? ولما شاع ذكر عبد الكريم, Ӏабдул-Карим чувоьллина аьлла даьржинчу хенахь, фитан юкъе бахана и нах хӀинца, тӀаьхьахӀиттина болу нах. Шайга Ӏилма ца хилчахь, хавариджашна хуьлург хилла. ТӀаккха ودخل في فتنة كثير من الناس، أخذه خالد بن عبد الله البجلي القسري وحبسه. ТӀаккха уьш ша дуккха а, вай ма-аллара, питана чу бахана хилла, и хьалаьцначу хенахь, Халид бин Ӏабдулла Баджали Къасри бохучо, وحبسه, чувоьллинчу хенахь, уьш ша питана чу бахана. وكان أتباعه قبل حبسه, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу нах барий, оцу Ӏаджаридан тӀаьхьахӀиттина болу нах барий, Ӏабдул-Карим бин Ӏаджарид. Цуьнан тӀаьхьахӀиттина болу нах على مذهب واحد, цхьана дуьйхьа мазхӀаб тӀехь хилла уьш, хавариджийн цхьана Ӏакъидат тӀехь хилла уьш. هو أنه تجب, хӀун Ӏакъидат хилла церан, важиб ду-кх боху, تجب البراءة من الأطفال، أنه تجب البراءة من الأطفال، ай шайн берашах уьш 15-ра бевлчахь, то есть совершеннолетний уьш ма-хиллехь, булугӀе ма-кхаьчнехь олу цунах, шайн берашах дӀацӀанбала беза аьлла, и мазхӀаб хилла церан. حتى ولو كانوا أبناؤهم قبل البلوغ, шайн бераш далахь а даже царах дӀацӀанбала безаш хилла уьш 15-ра бовли, баккхий хилли. ХӀунда церан иштта кхетам хилла, فإذا بلغوا وجب دعوتهم إلى الإسلام. Уьш баккхий ма-хиллехь, 15-ра ма-бевллехь олу-кх вай кхин а дуьйхьуна, царна даӀват дан деза юханехьа бусалба дине бала бан беза уьш аьлла. Цара уьш бусалба динехь лер лоруш бу. То есть бусалба дине вышли из ислама, считают они. Кхетий вай? فإذا بلغوا وجب دعوتهم إلى الإسلام أو وصفهم له, я царна описать дан деза и дин боху, дийца деза царна и дин боху, юха уьш дине богӀур бу уьш. وأن أموال مخالفيهم, иштта хӀун кхетам хилла кхин церан оцу хавариджаша Ӏаджарида бохучеран, шайна хилпало еш болу нах буй, то есть противоположно болуш болу нах, وأن أموال مخالفيهم لا تكون مباحة لهم إلا بعد قتلهم لأصحابهم. Шайн противоречие еш болу нехан ахча хьанал дац, даьхни хьанал дац бохуш хилла цара. Уьш байинчул тӀаьхьа байна. Гуш дуй шуна, юха цул тӀаьхьа и нах байа шайн магадо цара, цул тӀаьхьа и нах байа а бойу, церан даьхни хьанал до цара, церан герз далахь герз хьанал дийр ду, церан зударий балахь зударий хьанал дийр ду, церан керта ков ялахь, багӀам балахь иза хьанал дийр ду цара, оцу хавариджаша, оцу джахӀил нах дуьйхьуна. И джахӀил нах башхалла бац уьш, вай хьахийра-кх дуьйхьуна, АллахӀан асмаъ ва сифаташ дуьйхьуна таъвилаш ешчарах хавариджаш бу шуна. Иштта цхьа тоба хьахийра вай шуьга дӀадахана долу дарсашкахь. ТӀаккха, وأن الهجرة, аьлла цара, إليهم ليست بفرض. Шаьш долчуьнга хӀижрат дар, дехьабовла, эмигрироваться дар шаьш болчуьнга и фарз дац боху, Ӏаджарида бохуш долу тобанаш. Амма кхечара ца боху иза. وإنما هي فضيلة ما دام القاعد عن الهجرة معروفا بالديانة. ХӀижрат ца деш шаьш долчуьнга хьа а ца вогӀуш Ӏаш верг вуй, нагахь санна дин долуш саг валахь иза баха. Вовзаш валахь дин долуш саг ву аьлла, религиозный саг ву аьлла, тӀаккха цуьнан тӀехь фарз дац боху цара. Суннат бен дац царна гергахь, деза ду-кх боху цара. Фадила ду бан. ТӀаккха, ويكفرون بالكبائر, даккхий къинош деш болу нахана такфир до цара, ай, бусалба бац боху цара, кафир бу боху цара, уьш кафирш бу баха. Общем болуш болу хаварижца идеологица совпадать до церан. ТӀаккха, فلما حبس عبد الكريم, хьалаьцначу хенахь бекъабелла хилла уьш, вай ма-аллара, бархӀ тобанна, оцу Ӏабдул-Каримна тӀехӀоьттина болчарах бу-кх уьш, цуьнан тӀаьхьахӀоьттинчарах Ӏабдул-Карим бин Ӏаджрад ву-кх иза. Бин Ӏаджрад. وإن كان بعضها يكفر بعضها, делахь вовшашкахь оцу бархӀ тобано вовшах такфир деш хилла-кх, кафир бу бохуш хилла-кх цара вовшашкахь, шайна юккъехь. وهذه الفرق, и тобанаш муьлш ю? Хазимия бохуш ю хьуна цхьаъ. Сиха перечислить йо ас шуна: хазимия, шуӀайбия, маймуния, خلفية، معلومية، مجهولية، صلتية، همزية. Иштта чекхъелла и бархӀ тоба. ХӀинца и бархӀ тоба юьйцур вай юккъехь шайн бекъабелла уьш. Хаварижаш юккъехь Ӏаджарида ю, оцу Ӏаджаридин юккъехь кхин бархӀ тобанийн бекъабелла хилла уьш. ТӀаккха хӀинца дуьйцур ду вай шуьга Хазимия. Хьазими яц шун, хьа дац шун цигахь дерг, ха ду шун. Хьазими, тахана бевлла цхьацца Хьазимия олуш берш бу, тоже дуй хьуна, тӀаьхьахӀиттина цхьа Хьазим бо, Ахьмад бин Хьазим бохучун тӀаьхьахӀиттина, такфир деш, фиӀл царна догӀуш хилчахь, сразу такфир до цара, тӀаккха давабитӀи, маваниӀу такфир лар ца йо цара. ШариӀатский правилаш лар ца йо цара. أتباع رجل يقال له خازم بن علي. Хазим бин Ӏали олу цунах баха, оцунна тӀаьхьахӀиттина хилла уьш. И тоба ю иза, Хазимия бохуш. وهم أكثر عجاردة سجستان. Сиджистанера дукха болу Ӏаджаридаш бу-кх уьш боху, Иранера. وقد عرفوا بموافقة أهل السنة في عموم قدر الله تعالى ومشيئته. В общем, АллахӀан предопределение юьйцучехьа, АллахӀан предопределение юьйцуш къадар баб ю, и юьйцучехьа, уьш эцингахьа ахӀлу суннатцани бертахь бу боху, и Хазимия бохуш берш. في عموم القدر, общем. ТӀаккха ومشيئة, АллахӀан лаам бу аьлла оцунна тӀехь общем бертахь бу уьш. كما عرف أنهم, иштта бевзина бу уьш боху, عرف عنهم أنهم يزعمون أن ولاية الله تعالى للعبد أو عداوته له إنما تكون على حسب ما يعلمه الله تعالى من مصير العبد. Иштта баха хӀинца. Бевзина бу уьш кхин а, церан чӀагӀонаш ма-ярра, يزعمون أن ولاية الله, АллахӀ герга ву-кх хьуна боху оцу стагана, и АллахӀан гергара стаг ву и стаг баха. Лай вуй иза, Делан лай боху ду-кх иза. И герга ву-кх хьуна цуьнан боху, АллахӀан вилаят ю цуьнан боху. أو عداوة, и мостагӀалла хуьлийла цуьнгахь, керстаналла тӀехь хуьлийла иза, я дуьйхьа бусалба хуьлийла иза, АллахӀан вилаят ю боху цуьнан. أن ولاية الله تعالى للعبد, лайна ю боху, أو عداوته له, я АллахӀан долуш долу мостагӀалла ду боху, إنما تكون على حسب, муха хуьлуш ду и боху, حسب, мел ду хьаьжжина, ما يعلم الله تعالى من مصير العبد, и мича воьрзуш ву хьаьжжина и стаг, والعياذ بالله. Хьалха цхьана хенахь кафир хилла волу стаг дуй хьуна, и куфрангахь волчу хенахь, всё равно Делан гергара стаг ву боху цара иза, бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа. Бусалба дин тӀеэцначул тӀаьхьа, бусалба волуш велира-кх иза. Цу хенахь а вара и боху Делан вели, гергара стаг. أعوذ بالله. Иштта кхетам хьовсийша цара дуьйцург дуй хьуна. فمن علم الله تعالى موته على الإيمان. АллахӀига Ӏилма хилла боху, и лийр ву аьлла ийман тӀехь. تولاه, АллахӀа вилаят делла хилла, цунна гергарло делла хилла шен, حتى ولو عاش أكثر عمره كافرا, дукха долу шен дахарехь керстаналла тӀехь и ваьхнехь а, АллахӀа вилаят хилла цунна, гергарло хилла цунна. АллахӀа гергара стаг хилла иза боху. АллахӀ, угодники Аллаха боху ду иза. Гой шуна сектанташ дуьйцуш долу хӀуманаш ду, والعياذ بالله. فهو ولي الله حتى في وقت كفره. И керст волушехь АллахӀа гергара стаг хуьлу-кх и боху, АллахӀа угодник. Иштта оцу жаьхӀил нахара дин дуй хьуна цецдехкина. Ай, бусалба нах цецбехна, дин-м цӀена ду шуна вай. ТӀаккха ومن علم الله موته على الكفر عاداه حتى ولو عاش أكثر عمره مؤمنا فهو عدو لله حتى في مدة إيمانه боху оцу Ӏаджарикъ бохуш долчу тобано дуй хьуна, Хазимия бохучара йолу. То есть, хӀинца кхузахь хӀун боху? ومن علم الله, АллахӀан Ӏилманах ду-кх и стаг лер керстаналли тӀехь. عاداه على الكفر عاداه حتى ولو عاش أكثر, АллахӀа мостагӀалла хир ду хьуна цуьнан боху оцу стагана, дукха долу цуьнан дахар ийман тӀехь вагӀахь, муъмин волуш и вагӀахь а. فهو عدو لله, АллахӀан мостагӀалла хир ву хьуна боху, حتى في مدة إيمانه, шен ийман долчу заман чохь АллахӀан мостагӀа ву хьуна боху, тӀаьхьара заман чохь а и вала там бу-кх муртад ваьлла, керста ваьлла, масалан. Муртад, керста ваьлла велира-кх иза, всё равно Делан мостагӀа лоруш ву цара иза, муъмин, муслим волчу заман чохь и вехачу хенахь. Муха хета шуна и кхетамаш, жаьхӀил нехан, динах гена болуш болу нехан кхетамаш? وعلى هذه القاعدة, хӀокху правила тӀетевжичахь, оцу Хазимия бохуш волчу тобанах Ӏаджари, бехк биллаш, بسم الله. الحمد لله. وعلى هذه القاعدة, хӀокху правила тӀетевжичахь, يلزمهم القول, дош муьлуьг догӀуш ду тӀаккха царна? بأن عليا, Ӏела, ТӀалхьа, Зубайра, Ӏусман бин Ӏаффан, АллахӀ реза хуьлда царна, من أولياء الله, АллахӀан авлияашах бу уьш, لأنهم ممن بايع رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан элчанна байӀат дина цара, يوم الحديبية, Хьудайбийский присягечу хенахь. وقال الله تعالى في أهل الحديبية, АллахӀа аьлла Хьудайбия хиллачарах хьокъехь лаьцна аят доссийна, Суратул Фатхь чохь 18-гӀа аят ду иза: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. لقد رضي الله, АллахӀ реза хилла муъмин наха, хьуна байӀат дечарнах дитта бухахь, АллахӀа аьлла. وبهذا يظهر تناقضهم. Иштта хьан гучудолу хьуна церан эшам, церан хьекъалехь болуш болу эшам, церан динехь болуш болу эшам, وفساد اعتقادهم, церан дог тешар, церан динехь, цара лелош долу дин нийса ца хилар, нийса хьан ца эцар церан дин дуй хьуна, къа гучудолу хьуна кхузахь дуй хьуна. ТӀаккха хьалха цхьана хенахь керста ма хилий цхьаболу асхьабаш дуй хьуна, бусалба дин тӀеэцалина цхьаболу асхьабаш, масалан. ТӀаккха АллахӀ субхьанаху ва таӀала ша реза ву аьлла, масалан, сахьабаш дуй хьуна байӀат дина болу дитта кӀелахь. ТӀаккха царна хӀун до цара? Хьалха керста болуш хилларш буй, хьалха керста бусалба дине баьхкинехь, оцунах тоба дина цӀанло уьш къинойх. Кху аятана хӀун до кхара, муха толковать до цара, мича дуьллу цара и аят, харц хӀунда доккху цара тӀаккха? ТӀаккха ШуӀайбийя бохуш берш бу-кх. ШуӀайб бохуш волчун тӀаьхьахӀиттина хилла уьш. ولم يعرف له مذهب خاص, къаьсттина долуш ду мазхӀаб дойуш ца хилла царах. وقولهم في القدر, церан дош къадар хьокъехь лаьцна كقول الخازمية. Хазимийча бохург бохуш хилла цара, ахӀлу суннас ма-баххара, къадар хьокъехь лаьцна, в общем, бохуш бу уьш. إنما صاروا فرقة من المجاردة، العجاردة хила дезара, بسبب النزاع بين شعيب. Мим ду кхузахь, Ӏайн хила дезаш дара. بسبب النزاع, къовсам хилар бахьана долуш, оцу дуй хьуна хьалхаваьлла волу оцу ШуӀайбаний, тӀаккха вукхаьрний вай хьахийна болу Ӏаджарида. بين شعيب زعيمهم وبين رجل من عجاردة. Оцу Ӏаджаридах волуш волу сагиций къовсам хилла ШуӀайбций цо ду. ТӀаккха يقال له ميمون олуш ву и саг, оцу Ӏаджаридах волуш волу саг, бин Халид, أو ابن عمران олуш ву иза баха. فقد كان لميمون على شعيب مال. То есть оцу Маймуни ахча хилла ШуӀайбигахь. فلما تقاضاه, тӀаккха шен хан тӀекхаьчча дӀадала дезаш, قال له, ШуӀайбо аьлла кхинца: أعطيتكه إن شاء الله. Ас хьуна дӀаделла ду кхуна, إن شاء الله, аьлла цо, машиӀат кӀел бахана уьш, АллахӀан лаам кӀел. فقال له ميمون, хӀун аьлла хӀинца? قد شاء الله, аьлла Маймуно, АллахӀа лиъна-кх, ذلك إذا في هذه الساعة, хӀокху сахьтехь хуьлийла аьлла. فقال شعيب, аьлла кхинца: لو كان قد شاء ذلك لم أستطع إلا أن أعطيكه. لو كان, кхо кхузахь боху, لو كان قد شاء ذلك, АллахӀа лиънехьара иза боху, لم أستطع, сан ницкъ кхочур бац, إلا, хьуна дӀаделлий бен ма, إلا أن أعطيكه, хьуна дӀаделлий бен. فقال ميمون, аьлла кхинца, тилбелла болу нах обсуждение мо еш. قد أمرك الله بذلك, Маймунас боху цуьнга хӀинца. Хьоьга АллахӀа омар до-кх суна ахча хьало, сан декхар хьало аьлла. وكل ما أمر به, وكل ما أمر به, хӀора АллахӀа дина долу омар дуй, فقد شاء, АллахӀа лиъна ду-кх хьуна боху. ومن لم يشأ لم يأمر به, АллахӀана ца лиъний, АллахӀа дина дац кхунна иза омар аьлла-кх. Иза хьан аьлла? Маймунас аьлла. Иштта цу тӀехь къовсам дӀаболабелла церан хӀинца. Хьан юккъехь вай ма-аллара, ШуӀайбиний, Маймунний юккъехь. فانحاز جماعة من العجاردة, оцу Ӏаджаридах болуш болу жамаӀата хӀинца дӀакъаьстина хьуна ШуӀайбах дӀакхета болабелла уьш. И спор хилар бахьана долуш, бытовой, финансовый, оцу шина сагана юккъехь. وانحاز جماعة أخرى, хӀинца кхечу жамаӀатах дӀакхаьтта, وانحاز, иштта дӀакхаьтта, جماعة أخرى منهم إلى ميمون. Иштта кхиберш Маймунах дӀакхаьтта хилла-кх. Иштта ши тоба хилла царах. واستفتوا, хӀинца къовсам бу-кх оцу шина тобанна юккъехь, Маймунийй, тӀаккха ШуӀайбийй бохуш йолу шина тобанна юккъехь къовсам баьлла хаварижех болчарах. ТӀаккха фатва яьхна цара, фатва бохург ду, религиозный ответ деза царна хӀинца. Вопрос-ответ. Хьаьнгара? Ӏабдул-Карим бин Ӏаджрад бохуш верг. في السجن, тюрьма чохь волуш ма ву и ша. Цуьнга кехат даӀатан хилла цара. إذ أرسلوا إليه كتابا, кехат даӀатан хилла. Бисмиллах. Цо вайна жоп ло-кх царна. كتابا بما جرى بين شعيب, оцу маймунна юккъехь хилла долчу хӀуманах лаьцна, وطلبوا منه إفتاءهم, цара цуьнгара фатва яьхна хилла. فأجابهم, цара цунна жоп делла хилла-кх. مبهمة, цхьа кхеташ доцуш долу жоп делла хилла-кх. مختصرة, доцца дуьйна, кӀелхьарвала гӀерташ хуьлу-кх обычно иштта. إنما نقول, боху, цо боху Ӏаджаридас, Ӏабдул-Карим бин Ӏаджаридас боху чохь ваьллачо: ما شاء الله كان، وما لم يشأ لم يكن. АллахӀна лиъчахь хуьлуш ду, АллахӀна ца лиъчахь хуьлуш дац. ولا نلحق بالله سوءا. АллахӀана тӀедуьйцур дац вай гӀо хӀума аьлла. سوءا, гӀо дерг АллахӀана тӀекхуллур дац вай аьлла. وقد وصل الجواب إليهم, жоп хьадеана хилла царна хӀинца. بعد موت ابن عجرد, и Ӏабдул-Карим бин Ӏаджрад велла хӀинца. И веллачул тӀаьхьа бен ца кхаьчна царна жоп. فادعى ميمون, Маймуно аьлла-кх: أن ابن عجرد, и Ӏаджрад вуй иза, цо боху ша бохург аьлла. قال بقوله، لأنه قال: لا نلحق بالله سوءا. لا نلحق بالله سوءا. АллахӀна тӀехь гӀо дерг дуьйцур дац вай аьлла. وادعى شعيب аьлла-кх, ша бохург боху цо аьлла. أن ابن عجرد ву боху, بقوله, шен дешнца. لأنه قال: ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن. АллахӀна лиъчахь хуьлуш ду, АллахӀна ца лиъчахь хуьлуш дац хӀума аьлла. وقد مال أكثر الخازمية, дукха болу хазимия, إلى قول شعيب тевжина хилла-кх. Хазимия хьахийра вай хьалха. ХӀинца хьахош берш, шуӀайбия бара вай хьахош берш. ТӀаккха إلى قول شعيب тевжина хилла хазимия бохуш берш. فصار له بهذه فرقة من فرق العجاردة. Иштта оцу Ӏаджаридашах йолуш йолу тобанах тоба хилла-кх хӀинца. بهذا, тӀаккха فصار له بهذا فرقة من فرق العجاردة. Оцу ШуӀайбаха дӀакхаьчна хилла Ӏаджаридах йиш. Маймуния. Маймуния هم أتباع Маймун бин Халид бохуш волу сагана тӀаьхьахӀиттина бу, иштта Ибн Ӏимран волуш волу, иза я Ибн Ӏимран олу цунах. Цуьнан дийцар муха ду? مع شعيب العجردي ву иза. الذي ذكرناه, вай хьахийра, ШуӀайб ал-Аджради бохучун царна вара иза, къовсам хилла волу. Маймун Аджради царна, ШуӀайб ал-Аджради царна къовсам хилла цо. وقد ذكر الشيخ أبو الحسن АшӀари бохуш вуй, цо дай хьуна, في المقالات الإسلامية бохуш долу жайна чохь хьахийна. أن بعض الناس يقول إن عبد الكريم بن عجرد, вара иза аьлла, Ӏабдул-Карим бин Аджрада, وميمون هذا رجل من أهل بلخ. Балх бохуш волчу метте вара боху. وقد ذهب Маймун вахана хилла, инкарло деш идеологингахьа, инкарло деш عموم قدر الله ومشيئته. Гуш дуй шуна тӀаьххьара хӀун хуьлу, динехь долуш долу вопросашкахьа, Ӏилма доцуша, къийсалуша, тӀаккха цу юккъехь динехь шек бала буьйлу адамаш. Цундела имам ШафиӀис, оцу воккхачу имам, виъ имамо къийса магийна дац дуй хьуна вопросах сокровенных, ца хууш долу вопросашкахьа. ТӀаккха инна, кхузахь хӀун аьлла хилла хӀинца? ذهب Маймунас аьлла хилла-кх. Инкарло деш عموم قدر الله ومشيئته. Общем АллахӀан предопределение, АллахӀан лаам отрицать дан волавелла хилла-кх иза. Инкарло дан олу-кх вай. وزعم أنه ليس لله تعالى في أعمال العباد مشيئة. ЧӀагӀонаш еш хӀун хилла иза, дуьйцуш дерг хӀун хилла цо? АллахӀан лаам бац-кх лайшин Ӏамалшкахь аьлла. АллахӀана лууш хилла дац иза боху цо. والعياذ بالله. وزعم أنه ليس لله تعالى في أعمال العباد. АллахӀана лууш хилла дац боху цара. Машиат хилла яц. في أعمال العباد مشيئة. АллахӀан лаамца хилла дац иза, والعياذ بالله, боху цара. وليس أفعال العباد مخلوقة لله تعالى. То есть АллахӀа кхоьллина яц боху цара, АллахӀа кхоьллина яц лайнийн Ӏамалш, диканиг хуьлийла и, гӀоьниг хуьлийла иза. Вай царах лардойла оцу Ӏамалша, оцу бохучарах, оцу кхетамах. وأن الله تعالى يريد الخير دون الشر. ТӀаккха бохуш хилла цо: АллахӀана лууш дерг дика бен дац, вон дерг лууш дац АллахӀана. АллахӀа зийна-кх и вочун царна. АллахӀа вон дерг де ма ца аьллий вайга, дика дерг де аьлла вайга АллахӀа. Дала дика а, вон а АллахӀа кхоьллина ду. Дика а, вон а АллахӀа кхоьллина ду, и хаа деза вай. وقال إن أطفال المشركين. Дика а, вон а АллахӀа кхоьллина ду, ахь дика еш йолу Ӏамал АллахӀа кхоьллина ю хьуна, вон еш йолу Ӏамал АллахӀа кхоьллина ю хьуна. АллахӀан лаам боцуш цхьа а хӀума хуьлуш а дац хьуна. Делахь АллахӀа вайна лаам белла, машиат елла, тӀаккха вай маликашах къаьсташ ду. Маликашийн лаам бац. Машиат яц, ирадат яц, воля яц бохург ду иза. Вай воля ю. وقال إن أطفال المشركين, кхин ву аьлла хилла цара, мушрик болу нехан, Маймунас. Мушрик болу нехан бераш, уьш ялсаман чохь ду боху цара. وأن أصحاب الذنوب كفار, къинош летош болу нах, уьш керст бу боху цара. وأنه يجب قتال السلطان ومن رضي بحكمه, паччахьана, султан вуй, шариатский паччахь, цунна дуьхьал тӀом бан беза вай боху цара. Цуьнан хьукманца реза хилларг, цунна дуьхьал тӀом бан беза вай боху цара. Маймуни бохучара. أما غير السلطان فلا يجب قتاله إلا إذا أغار عليهم أو طعن في دينهم أو كان دليلا لسلطانه. ТӀаккха кхечанна мегар дац шуна боху, нагахь санна уьш бацахь, султан волчу кхечанна дуьхьал тӀом бан мегар дац боху цара, нагахь санна уьш бацахь, вайна дуьхьал леташ, вайна тӀекхетачарах уьш бацахь, я вай динан хӀума олуш уьш бацахь, я справочник муха хуьлу, допустим, далил бохург хӀун ду, разведчик, справочник некъ гойтуш верг оцу султани эскарна, оцарна дуьхьал тӀом бан мегар ду бохуш хилла цара. كما ذهب ميمون, иштта Маймунас аьлла хилла, إلى جواز النكاح, хьовсийша кхин цара хӀун боху, никахь дан мегаш ду, зуда яло мегаш ду боху цара. Оцу хавариджашах, Маймуни бохучарах, цара хӀун боху? بنات البنين, шайн кӀентан бераш, зудабераш дуй, шайн кӀентан зудабераш, уьш дало магийна цара. وبنات البنات, шайн зудаберашийн зудабераш дало магийна цара. وبنات الأولاد الإخوة, шайн вешин зудабераш дуй, уьш дало магийна оцу хавариджаш Маймунис. ТӀаккха, وبنات الأولاد الأخوات, йижаршийн зудабераш дуй, уьш дало магийна цара, церан бераш йижаршийн. وقال إنما ذكر الله, АллахӀа хьахийна боху цара, في تحريم النساء بالنسب, гергарлонца, насаб бохург ду кхуза, гергарлонца, йош гергара ца лору цара. الأمهات аьлла хьахийна бу боху Къуръан чохь. Да, хьахийна бу, уьш бало магаш дац цара. والبنات, зудабераш дало магаш дац цара. والأخوات, йижарш бало магаш дац цара, хьахийна ду. والعمات аьлла, тӀаккха ден йижарий, والخالات, ненан йижарий, وبنات الأخ, тӀаккха вешин зудабераш, وبنات الأخت, вешин зудабераш, йишин зудабераш дало магийна дац Къуръан чохь. ولم يذكر بنات البنين, амма цара ца хьахийна-кх, цара ца хьахийна боху хӀинца. بنات البنين, вешин, то есть хьан берийн бераш дуй, берийн бераш, уьш зудабераш ду, хьан кӀентан зудабераш. Уьш ца хьахийна боху цара. ولا بنات البنات, я хьан зудаберашийн зудабераш ца хьахийна боху. ولا بنات الأولاد الإخوة. ТӀаккха хьан вешин берийн бераш дуй, масалан, зудабераш, уьш ца хьахийна боху. ولا بنات الأولاد الأخوات. Иштта хьахийна дац боху цара зудабераш, хьан, тӀаккха йижаршийн берийн зудабераш, уьш хьахийна дац боху цара. Иштта, كما أنكر الميمونية, иштта кхин керстаналла хӀун дина цара? أنكر الميمونية أن تكون سورة يوسف. Къуръан чохь сурату Юсуф дац боху цара. Инкарло дина цара сурату Юсуфан. من القرآن الكريم, Къуръан чуьра дац боху цара. Кхин а цара хӀун олу? Юсуфия олуш йолу тоба ю хавариджашех, элира вай хьалха ду. وقد نسب هذا القول إلى عبد الكريم بن عجرد. Оцуьнга дуьллуш ду иза бо и дош. Халфия бохуш йолу тоба ю хӀинца. Бехк ма биллалаш, вахвелла со. هم أتباع رجل يقال له خلف. Халф олуш волу саг ву иза бо. В общем, كان من جملة الميمونية. الجملة маймуния бохуш йолу тобанах хӀинца вай йийцина, царах бара уьш бо, в общем. ثم خالفهم في القدر, предопределение хьокъехь лаьцна дӀакъаьстина хилла уьш, машиат бохуш долу вопросангахь АллахӀан лаам бу аьллачун тӀехь, فأثبتت عموم قدر الله تعالى, в общем, АллахӀан предопределение сацийна цара, иштта АллахӀан машиата сацийна лаама. وتبعه على ذلك الخوارج كرمان ومكران бохуш болчарна тӀаьхьахӀиттина уьш баха. والخلفية لا يرون القتال. Халфия бохуш йолу тоба ю оцу хавариджа Ӏаджаридаш бохучарах, царна хӀун гуш ду, тӀом бан мегар дац боху цара. إلا مع الإمام منهم. Шайх волуш волу имам ца хуьлий, цуьнан тӀаьхьахӀоттийна бен тӀом бан мегар дац аьлла хеташ бу уьш. Представьте, мостагӀа тӀелетта-кх, масалан, и хаваридж балахь цигахьа, тӀаьхьахӀоттийна тӀом бан мегар дац боху цара, цхьа саг шен хьалха а ваьккхина, масалан. Бусалба вацахь ду, шайн мохк, шайн дегӀний лардеш ду. ТӀаккха, إلا مع إمام منهم, шайх имам вацахь, шайх верг веза царна. وزعموا كذلك أن أطفال المخالفين في النار. Шайн противоречие деш болу нехан бераш уьш жоьжахати чохь бу боху цара. Эцу халфия бохучара. Маълумия бохуш берш муьлш бу? وهم فرقة من الخازمية бохучара бу уьш, вай хьалха хьахийна первый. زعمت أن من لم يعرف الله تعالى بجميع أسمائه يكون جاهلا بالله. маӀлумийя бохучара хӀун боху? Хьоьга Ӏилма дацахь, ай, хьуна АллахӀан цӀераш йовзуш яцахьа, хьо АллахӀан цӀерашца жахӀил валахьа, والجاهل بالله, мила ву боху цара, АллахӀан цӀераш хьуна йовзуш яцахь, АллахӀ хьуна вовзуш вац боху, АллахӀ вовзуш воцург, философи гуш дуй шуна церан муха хуьлуш ю. АллахӀ хьо вовзуш вацахьа, хьо керстанал чу воьду боху. Гуш дуй шуна муха деш ду церан такфир дуй хьуна, тахана современный дуй хьуна, разный сектанаш ма-дарра дуй хьуна. والجاهل بالله, АллахӀ ца вовзуш верг, лекхина волу АллахӀ ца вовзуш верг, и кафир ву боху цара. كما زعموا أن أفعال العباد غير مخلوقة لله تعالى. Иштта чӀагӀонаш еш хилла цара, أن أفعال العباد, адамийн лайшийн Ӏамалш ю уьш, غير مخلوقة لله, АллахӀа кхоьллина яц бохуш хилла цара. والعياذ بالله, вай хьалха ма-аллара, вукху тобанаш хьахийна-кх дуй хьуна иза. أفعال العباد, адамийн лайш, адамийн, то есть адамаш еш йолу Ӏамалш ю, уьш АллахӀа кхоьллина яц бохуш хилла цара. وهم يرون إمامة من كان على مذهبهم وخرج بسيفه على أعدائه. Шайх волуш волу имам хьалхаволу маӀлумийя бохуш болчара, я Ӏаджари де волуш волчара, цхьана хенахь уьш цхьаъ болчу хенахь. ТӀаккха бен гуш дац царна цуьнан имаматал дуй хьуна. ولا يرون تكفير القعدة. КъаӀда хӀижрат ца деш, цӀахь Ӏийнарш буй, суннат ду элира-кх оцу Ӏаджари де бохучара хӀижрат дан шаьш болчуьнга хьабан. Царна такфир дар гуш дан бац уьш, и хаварижаш. Кхиболу хаварижашна гуш ма дай. ولا يرون تكفير القعدة, шайн цӀахь Ӏийнарш ду. Маджхулийя бохуш берш бу хӀинца. وهم فرقة كذلك من الخازمية бохучарах бу уьш, йоккха йолчу тобанах. وقولهم كقول المعلومية. Церан дош муха ду, хӀинца вай хьахийра-кх маӀлумийя бохуш дерг берш, цара хьуна АллахӀ ца вовзахь цӀерашца хьо кафир ву боху цара. Эцу хаварижаш ду. وقولهم كقول المعلومية إلا أنهم قالوا, цара хӀун аьлла: من عرف الله تعالى ببعض أسمائه, АллахӀ царна вовзанехь цхьайолу АллахӀан цӀерашца, فقد عرف, вовзина-кх хьуна царна боху, ومن عرف كان مؤمنا, АллахӀ вовзанехь иза муъмин ву, ويرون أن المعلومية كفار, а царна хӀун гу боху? МаӀлумийя барий АллахӀ полный цӀерашца вовзуш вацахьа, иза кафир ву аьлларг. Уьш, наоборот, кафирш хеташ бохуш хӀинца. Ас-силатийя, иштта хуьлуш ю-кх жахӀил нахана юккъехь долуш долу хьал де, дин тӀехь уьш ца хилчахь, вовшах такфирш деш, вовшах динах бохуш, дин ца Ӏамош, динна основаться ца деш, дин тӀехь тӀаккха дакъаза болу болу. Силатийя бохуш берш бу. وقد اختلف فيمن ينسبون إليه, шайхаш оцу бохкуш берш буй, они, то есть, хӀара секта, кому относится, разногласия ю, муьлха гу те точно дуй хьуна, цӀе муьлха гу те аьлла. فقيل ينسبون إلى رجل من عجاردة. Ӏаджарида бохуш волу сагига дуьллуш ву боху иза, силатийя бохуш волу тоба яц иза. يقال له سلة بن أبي سلة олуш ву боху иза, цхьаъ. وقيل, кхечара аьлла боху, عثمان بن أبي سلة олуш ву боху. وقيل, кхечара аьлла боху, اسمه سلة بن عثمان олу цунах боху. وقال, Шахрстаничо боху, فيهم, царна юкъахь бу боху, أصحاب عثمان بن أبي سلة ву боху, وسلة بن أبي سلة ву боху. Иштта цундела башхабевлла, делахь и силатийя олуш бу-кх уьш. والذي تفردت به هذه الفرقة, хӀара фиркъат дӀакъастар, أنهم قالوا: إذا استجاب لنا الرجل وأسلم توليناه وبرأنا من أطفاله. ТӀаккха хӀун бохуш хилла цара? والذي تفردت به هذه الفرقة, хӀара муха къаьстина хӀара силатийя бохуш ерг? إذا استجاب لنا, цхьана саго тхуна жоп лахь, бусалба дине вагӀахь, оцу секто ма-баххара и вагӀахь, хьо бусалба хилар ца тоьа, цу секта чу ван везаш ву. Хьо бусалба валахь, цара хьуна такфир дийр ду. ТӀаккха шайца ца хилча обычно такфир до цара. ТӀаккха إذا استجاب لنا الرجل, тхуна жоп лахь цо. وأسلم توليناه, тхо цуьнан гергара нах ду-кх, тхо цуьнан накъостий ду-кх, тхо цуьнан вежарий ду-кх, тхо цуьнан тӀегӀуьттар ду-кх. وبرأنا من أطفاله, цӀанвийр ву-кх оха шен берашах, Ӏаджаридаш хӀун деш хилла? Бераш 15-ра дале дуй хьуна, дӀацӀанвийр ву оха царах бохуш хилла цара. 15-ра даьллачул тӀаьхьа цара бусалба дин тӀеэца деза боху, даӀват дан деза, уьш бусалба дине бан деза бохуш хилла цара. لأنه ليس لهم إسلام, берашийн ислам ма дац и боху цара. حتى يبلغوا, уьш баккхий хиллалц. Гуш дуй шуна? Кхеташ бац уьш боху цара. Цундела цаьрга ислам дац боху. حتى يبلغوا حتى ثم يدخل في الإسلام. Уьш баккхий хиллалц, цул тӀаьхьа уьш бусалба дине балалц боху цара. Хьамзийя бохуш берш хилла хӀинца. وهم أتباع, хьанна тӀаьхьахӀоьттина хилла уьш? Хьамза бин Акрик, Акрик бохуш волу сагана тӀаьхьахӀоьттина. أو أدرك العجردي бохуш хилла иза. القدري, къадарит. الذي ظهر في خلافة الرشيد. Рашид волчу заман чохь хилафатехь, ХӀарун Рашид хилафатехь, 179 годехь хиджри хилла, 179-чу шарахь, то есть 179 من الهجرة. وقد وافق القدرية المعتزلة في سائر بدعهم، ولم يخالف هؤلاء المعتزلة عن الحق إلا في القول بأن أطفال المشركين في النار. ТӀаккха وقد وافق и къадарийчаш буй, وقد وافق القدري, къадарийчаш царна соответственно дешнаш аьлла хьуна цара, Хьамзия бохучара. МуӀтазилийчаш бохучу сектах лаьцна а дуьйцур ду вай тӀехь. ТӀаккха муӀтазилийчаш бохучаьрца царна бехкана хьуна уьш боху, церан бидӀат царна цхьаьна бохуш бу шуна уьш боху. Идеологический бидӀат. ولم يخالف هؤلاء المعتزلة, и муӀтазилийчийн хилпало ца йина, عن الحق إلا في قول, дешангахь бен ма хилпало ца йина цара, بأن الأطفال المشركين في النار. Мушрики бераш жоьжахати чохь ду алар царна бен. ولذلك كفره, цундела такфир дина цара عامة العجارة والمعتزلة. Цундела, ولذلك كفره, керстанал дина цуьнан عامة العجاردة, общем Ӏаджаридаший, والمعتزلة. وقد كان حمزة, оцу Хьамзатан такфир дина цара. وقد كان حمزة أخطر خارجي, кхераме волуш хариджитах хилла иза. في العجاردة, оцу Ӏаджаридан юккъехь кхераме волуш такфирицах хилла иза. То есть хариджитах аьлла вала со. فقد أفسد في سجستان, Сиджистане дукха чӀогӀа бохам бина хилла цо. ТӀаккха وقهستان وكرمان ومكران бохучу меттигашкахь, Иран, и агӀо ю-кх иза дуй хьуна. وهزم الجيوش الكثيرة, дукха эскарш эшна хилла оцу хариджито, Хьамзия бохучо. ТӀаккха, وكان إذا قاتل قوما وهزم الجيوش الكثيرة, нахана дуьхьал цо тӀом бичахь, أمر بإحراق أموالهم, церан даьхни дагаде бохуш хилла цо. وعقر دوابهم, церан хьайбанаш дайъа хӀаллакде бохуш хилла цо. وقتل من أسر منهم, وقتل, байъа олуш хилла цара плене лаьцна болу нах бойуш хилла оцу Хьамзия бохуш волчо. وقد كان يقاتل كل من لم يوافقه, шен царна барт ца вогӀуш верг вуй, цуьнан дуьхьал массо а тобанаш дуьхьал тӀом беш хилла цара, оцу Хьамзия бохуш болу. Терам бу хавариджашах. فقاتل الخلفية, халафия бохуш бара вай хьахийна болу, царна дуьхьал тӀом бина цара, من العجاردة бохуш болу. وأفنى منهم خلقا كثيرا, дукха нах байина цара царах. كما قاتل الخازمية, иштта хазимийна من العجاردة болуш болу, царна дуьхьал. وبيهسية бохуш берш, من الخوارج, и царна дуьхьал тӀом бина хилла. وكان يستأصل شأفتهم, шайн бахаш царна дӀабохуш хилла цара уьш. وقد دامت فتنته بخراسان. Харасан бохуш меттиг ю-кх дуй хьуна. Оцу меттехь церан фитна даьржина хилла Кирман, Харасан, Къахстан, وسجستان, Иран, цу агӀор йолу меттигаш ю уьш. إلى آخر أيام الرشيد, ХӀарун ар-Рашид волчу заман чохь, последние его годы бохург ду иза. وصدر من خلافة المأمون. Маъмун волчу заман чохь хьан гуш даьлла хилла. ولما تمكن المأمون, чӀагӀвеллачу хенахь, шен пачхьалкхехь, хилафатехь аббасидский, كتب إلى حمزة, Хьамзата кехат яхьийтина хилла цо, кехат дахьийтина хилла. كتابا يدعوه, хӀинца и Хьамза вуй, тоба де, хьан вола муьтӀахь хила бохуш хилла. Тоба дар муха ду хавариджийн, хавариджийн тоба, оцу идеологех тоба дан деза цара, паччахьна муьтӀахь хила беза уьш, шариатский волуш волчу паччахьна муьтӀахь хила беза уьш, дӀа ма бевлла уьш муьтӀахь болчеран. Тоба муха дан деза ца хаьа дукха болчарна. ТӀаккха кехат дахьийтина хилла Маъмуна оцу Хьамзига. يدعوه إلى طاعته, муьтӀахь хила шена аьлла. Делан Элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀазот Хьунайнехь дуьйна бевдда хилла асхьабаш, кхера а белла, дӀасабевддачу хенахь, хьадуьйла юхане муьтӀахь хила аьлла. Ша نبي لا كذب аьлла, ша пайхамар ву шуна, ша харцонца веана вац шуна, тӀаккха ша Мухьаммад бин Абдулла ву шуна, бин Абдул-Мутталиб волуш волу, хьадуьйла муьтӀахь хила аьлла юхане дуьйна, могӀанаш дӀанисде аьлла, муьтӀахь хила аьлла. ТӀаккха тахана шортта и бала хьоьгуш бу бусалба нах дуьйна, могӀанаш юха нис ца деш, шаьш бохийна болу. فوجه إليه المأمون جيشا بقيادة طاهر بن حسين. ТӀаккха Маъмуна хӀун дина хилла? فوجه إليه المأمون, оцу Хьамзан дуьхьал эскар кечйина хилла. فما ازداد إلا عنادا وإفسادا, элира-кх вай. И Хьамзага муьтӀахь хила аьллачу хенахь, оцу Хьамза, оцу тобанах волуш волу, Хьамзия бохуш волу тобанах хилла иза, хавариджашха. Кхин а чӀогӀа дуьхьал ваьлла иза. Кхин а чӀогӀа бохамаш бан волавелла иза. ТӀаккха Маймунас эскар дахийтина хилла цига, ТӀахӀир бин Хьусайн хьалха а ваьккхина. ТӀаккха цу шинна юккъехь тӀом хила болабелла. Царах дукха нах байина хилла, дехьа агӀор, сехьа агӀор нах байина, 30 эзар, 30 тысяч саг вийна хилла оцу дехьа агӀор, сехьа агӀор. Дукхаберш байинарш оцу Хьамзана тӀаьхьахӀоьттина Хьамзия бохуш хавариджийн тобанах болуш бу байина дукха нах хилла. ثم انهزم الحمزية إلى كرمان. Цул тӀаьхьа, и шаьш эшначул тӀаьхьа, и Хьамзия Кирман бохуш волчу Иранера меттехь, обычно убежище хилла хавариджийн иза Иран ду. ولما استدعى إيران, как Ирак санна ду. ولما استدعى المأموم, хьакхайкхинчу хенахь, ТӀахӀир бин Хьусайн бохуш волу полководец ду вай, Маъмуми, Маъмун бохуш ву шун полководец, то есть руководитель, халиф ву шун. Цу заманчохь аббасидский хилла волу. ТӀаккха طمع حمزة في خراسان. Хорасанера хьакхайкхинчу хенахь иза, طمع حمزة, къайлаваьлла кхинца, лиъна цунна Хорасане ваха. توجه إليها بجيش, шен дисина долу эскарца цига вахана хилла иза. ТӀаккха цу дуьхьала فخرج إليه عبد الرحمن النيسابوري. Найсабура ша Иранехь ю, иштта цигара ду хьуна полководец вахийтина Абдурахман бохуш. 20 тысяч, 20 эзар бери эскара эцна, бусалба нахах, аббасидашах болуш бола. غزاة Найсабураш бу иша, مقاتل من غزاة نيسابور، نواحيها, цигара гула бина эскара тӀелетта уьш Хьамзия бохуш волчу тобан ду. ТӀаккха царах дуккха байа а байина, тӀаккха и Хьамза бохург ведда, лазавина волуш хилла иза, ومات متأثرا, шен чевнаш царна дуй хьуна асар а хилла, иштта велла иза эша а эшна. ТӀаккха Дала бусалба нах паргӀатбаьхна оцу дуй хьуна бохамах, оцу хавариджийн дуй хьуна من شر. Доцца дийцича, идеологи хӀун ю церан, оцу خلاصة مذهب العجاردة, церан, коротко говоря, церан идеологи хӀун ю? Ваджиб ду боху цара даӀват дар берана 15-ра даьллачу хенахь. والبراءة منه, оцу берах хьо цӀена хила везаш ву хьуна боху, и бусалба дуй, даций ма ца хаьа хьуна. Хьанна тӀетовжур бу хаьий шуна уьш? Суратул Кахф чохь дуьйцуш долу дуьйцур дарий, бер керста долуша кхуьур ду аьлла дийна хилла Хезаро, رضي الله عنه, Мусайца хилла иза. Оцу дийцарна тӀетовжур бу уьш. Кхузахь да АллахӀа Хадарна къайлагӀа дерг хаийтина, Мусайна хууш ца хилла. Ой, бух бац церан цундела. Иштта цхьа сказочникаш хуьлу-кх вайн юккъехь, бух боцуш долу, бух лаца йиш йоцуш долу хӀуманаш. Иза бух болуш ду, амма бух лаца йиш йолуш дац, цига аналоги йиш йолуш дац, къияс цигахь йогӀуш яц, гӀайбиятчохь къияс еш ца хуьлу. ТӀаккха والبراءة منه, царах бераш цӀена ву аьлла хила деза аьлла хилла оцу Ӏаджаридаша. أو التوقف فيه قبل ذلك, я совцар дуй хьуна оцу берийн хьокъехь лаьцна. Бусалба ду ца хаьа вайна уьш, керста дуй ца хаьа вайна уьш. 15-ра даьллачхьана даӀват дийр ду вай уьш баккхий хилчахьана бохуш хилла иза Ӏаджарида бохуш. ومنهم من حكم بأن أطفال المشركين, царах цхьаболчара хьукм дина хилла, оцу Ӏаджарида бохуш йолу хавариджаш масийтта тоба ю элира, кху перечислить йо, кху бархӀ тоба оцу Ӏаджаридашах, хавариджах болуш болу. Цара цхьаберш дуй хьуна, мушрикийн бераш уьш ялсамани чохь хир бу аьлла. Юха царна такфир дина хилла, церан вовшах такфир дина цара. ومنهم من قال في النار, царах жоьжахати чохь хир бу аьллачарах такфир дина хилла, ялсамани чохь хир бу аьллачарна. ШолгӀа йолу идеологи хӀун ю церан? يتولون القعدة. ТӀегӀуьттуш бу уьш, цӀахь Ӏийнарш буй, хӀиджрат ца деш, шаьш болччига хьа а ца бохуш, да, церан дин дика далахь, то есть хавариджаш уьш балахь, цу юккъехь Ӏаш бу-кх уьш, тӀаккха тхан нах бу уьш бохург ду иза. ТӀаккха من الخوارج إذا عرفوا بالتقوى, Делах кхоьруш уьш буй хууш балахь, хавариджашах болуш уьш буй хууш балахь, царна магош ду цара цигахь Ӏад ван, не обязательно боху цара шаьш долччига хӀиджрат дар. من موافقيهم في الدين والمذهب. Шайн динехьа, шайн Ӏакъидат тӀехь балахьа мегаш бу царна. ТӀаккха кхозлагӀа идеологи хӀун ю церан? لا يرون وجوب الهجرة إليهم بل يستحبونه. Ваджиб ду ца боху цара шаьш болччига хӀиджрат дар, суннат ду боху цара, ай мустахьаб, желательно, дика ду боху цара. ДоьалгӀадиг хӀун ду боху цара? وعامتهم في الأصل, в основе уьш общем боху, لا يستبيحون أموال المخالف إلا إذا قتلوه. Общем шайн противоречить деш болчу Ӏаджаридаш бу шуна буьйцуш. Общем шайн противоречить деш болчу даьхни хьанал дац боху цара, уьш байалц, байанчул тӀаьхьа уьш хьанал ду, церан даьхни, церан диснарг хьанал ду боху цара. Иштта магош хилла церан зударий ду. ТӀаккха пхоьалгӀадиг. Иштта Саудин тӀелеттинчу хенахьа, тӀаккха Египетера эскара Мухьаммад Ӏали Башин тӀаьхьахӀиттина болу наха, тӀаккха Османашна тӀаьхьахӀиттина хилла, иштта цара такфир дина, хьанал бина хилла шайна. Египетера фатава яьккхина. ТӀаккха фитнаш хӀунда ду аьлча, мичара ду, исторингахь дукха фитнаш хилла вай. ТӀаккха пхоьалгӀа дерг: «وأكثرهم يقول بعموم قدر الله تعالى ومشيئته». В общем, Ӏаджаридаша, в общем, хьалаьцчахьа, къадар царна бохуш бу уьш, суннатехь болуш болу нах царна, ахӀлу сунна бохучара царна бохуш бу уьш, элира вай. Предопределение вопроса дика а, вон а АллахӀера ду аьлла, АллахӀан лаам бу аьлла. ЯлхалгӀа дерг хӀун ду хӀунца аьлча, «والميمونية منهم لا يختلف الناس في كفرهم». Маймуния бохуш берш буй, къаьсттина оцу Ӏаджаридан юккъехь бара-кх уьш, хаварижех болуш болу. «لا يختلف الناس», нах хилпалонехь бац кхунна боху, «في كفرهم», и маймуния уьш кафирш бу аьлла. ХӀунда аьлча, «لأنهم أنكروا ما علم». Дойуш дерг дуй динехь, общем вайна дойуш дерг динехь, цуьнан инкарло дина цара вай ислам динехь дойуш дерг. ХӀун тен дина цара инкарло? «كإنكارهم سورة يوسف» дуй Къуръан чохь долуш долу, иза Къуръан чохь дац боху цара, инкарло дина цара цу сурату Юсуфан. Иштта дуй хьуна АллахӀа хьарам бина болу, тӀаккха, «وإباحتهم بنات الأولاد الابن». Хьан бери бераш хьанал дина цара. «وبنات الأولاد البنت». Хьан зудбери бераш, уьш хьанал дина цара. «وبنات ال», бала боху ду вай иза, зуда яла. «وبنات الأولاد الإخوة». Хьан веши бери бераш дуй, уьш хьуна хьанал дина цара. «وبنات الأولاد الأخوات». Хьан йиши бери бераш дуй, зудбераш, хьуна дало хьанал дина цара, иштта маймуния бохуш йолу хаварижийн тобаш кафирш лоруш бу, баракаллаху фикум. ТӀаккха кху тӀехь тоуьйтур ду вай, шайн хаттарш делахь хаттарш дийр ду вай, хаттарш де, джазакумуллаху хайран, баракаллаху фикум.